Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілерібіс, «Чир-суум» кӧзідігні кӧні эфирде пастапчабыс. Асхыс чирінде чоныбыстың кибірлі иртірілчеткен ӱлӱкӱннеріне піс кӧніктеп парғабыс. Сағамғы туста прай республика чуртағҷылары улуғ ӱлӱкӱннерібістің пірсіне, Тун пайрамға, улуғ тимненістілер. Ідӧк таныхтирға кирек, Асхыс чииттері ӧткін араласчалар ол иртірілчеткен ӱлӱкӱннерде. Таныхтирға кирек паза, ідӧк чииттерібіс республиканың халых чуртазында, Асхыс аймааның халых чуртазында ӧткін тоғыс апарчалар. Сағамғы туста олар ідӧк улуғ маң чоохталар, от айының 3-ҷі кӱнінең пасти 7-ҷі кӱнінге теере Асхыста улуғ чииттернің форумы иртірілер. Пӱӱл ол тӧртінҷі хати иртірілче. Ол форумның тӧстегҷілерінің пірсі полча «Асхыр» чииттер пірігізінің устағҷызы Айла Тюндешева. Ол пӱӱн пістің кӧні эфирде араласча. Изеннер. Паза ідӧк ӧткін тоғыс апарчатхан Асхыс чииттерінің, Айланың полысчылары тибіс, я, Вероника Межекова, изеннер. Изеннер. Паза Юрий Челтыгмашев, изеннер. Изеннер. Сағамғы туста сірер прайзы улуғ маң чоохтазар, я, тӧртінҷі чииттернің форумына, сірернің улуғ тимнегліг тоғыс апарылча. Хайди ол тоғыстарың сірернің парча, паза хайди аның программазы тимнелче, аннаңар чарыт пиріңер. Ну, я, піс иртеннең ирге теере тимненчебіс, кӧп уғаа сурығлар, піс хынтыбыс чииттерді пасчалар аймахтардаң чыып аларға, Абаханнаң, хоорайлардаң чыып аларға. Паза піс, «Асхыр» хакас чииттер пірігізі, тимнептібіс, пістең хоостыра тимнеп турлар «Сайдыс» саха общественная организация, ідӧк чииттернің. Алтаецтер хабас турлар, паза позының сағынаң. Вот, и хозыл парғаннар шорецтер Кемеровская областьтаң. Вот, піс пасчабыс хада пірге, тимнептібіс сурығлар, программаны ит сығабыс, ну, положениені утвердили. Піди, и улуғ уғаа сурығлар пістің парамох, вот, поған хайда иртер, ол полар пос Асхыста, паза полар Дом культурада. Анаң пістің андағ сурығ поған, хайда чуртирға. Ну, вот, амох піске улуғ алғыс Юрий Гавриловичка, улуғ алғыс Абрек Васильевичка, олар табығаннар, хайда піске чуртирға. Піс чуртирбыс лицейде, интернат Асхыста. Вот, и пістің, я, чииттер амох пасчалар, пілектең турлар, и чииттерді, тадар чииттерді землячестволардаң, Новосибирсктең, Хызылчардаң, Москвадаң чыып турлар, Томсктаң пасчалар, чтоб пістің чииттер пос-позын пілгеннер, танааннар, паза танызбағаннар сахалардаң, танызбағаннар пасха чииттердең, вот, алтаецтердең, кӧбізі дее. Ну и піс, вот, амох пілектең турбыс, и, конечно, улуғ алғыс кирек чоохтирға, кем ол піске хабас пирген. Владимир Александрович Крафт, ол піске оңарылған, и піледі пу пістің форумны пастағы чыл нимес. И аның ӱчӱн ол сразу, им ол ит саларға сурабаған, ит салған, хабас пирген. Дмитрий Александрович Тодышев, Юрий Гаврилович Сагалаков, вот, паза Министерство культуры, Светлана Анатольевна Окольникова, ідӧк піске хабас пиргеннер. Ну, вот, чоохтааннар, что им ол кирек, піс хайдағ сурығ полза, піс сірерге хабас пирербіс. Вот, иди. Ну, пістің иң пастағы сурығ, это вот пістің чииттернің, пістің чонның, даже не чииттернің, а чонның пар хайдағ-да уғаа улуғ сурығлар. И пасчалардаң тӧӧй пу сурығлар. Пасча чоннардаң тӧӧй, это тіл, да ещё вот хайдағ сурығлар, экология. И піс пу сурығларны хынтыбыс кӧдірерге пу форумда. И піс хығыртыбыс не только чииттерді, піс хығыртыбыс пасчаларны. Кем ол хынтыр піліп аларға, кем ол хынтыр позының сӧс чоохтабызарға, пасча кізілерді чығылтыбыс. А ол форум 3 июльда, я, тоғызын пастир. А ол хайда, ол ниме, культура туразында пасталар?